Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah Allah Allahu ya Allah. Allah Allah Allahu ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah, allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, kita menyambung kembali sedikit pada hari ini berkenaan dengan zikir. Disebut dalam surah Al-Baqarah ayat 152. Surah Al-Baqarah ayat 152 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. Ya. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. Sadaqallahul azim. Ya. Maka hendaklah kamu semua mengingati, ya, berzikir dan mengingati aku, kata Allah. Azkurkum, nescaya aku akan ingat kepada kamu sekalian. Washkuruli, dan hendaklah kamu semua mensyukuri aku, kata Allah. Wala takfurun, dan jangan kamu semua kufur kepada aku. Jadi berdasarkan kepada ayat ini, seperti mana disebut dalam kitab Tafsir At-Tabari, ya, apakah yang diartikan, ditafsir dengan fazkuruni? Ya, kata Abu Ja'far, yakni ta'ala zikruhu ta'ala yakbidzalik. Ya, Allah Ta'ala menyebutkan demikian, fazkuruni ayyuhal mu'minuna bi ta'atikum iyaya, ya, fima amurukum bih. Disebut dalam Tafsir At-Tabari, fazkuruni, hendaklah kamu semua, wahai orang-orang yang beriman, ingat kepada aku, kata Allah. Ingat bagaimana? Ai bi ta'atikum iyaya, dengan kamu mentaati, ya, aku, kata Allah, pada apa yang telah diperintahkan kepada kamu. Itu bentuk zikirnya. Itu bentuk kita mengingati Allah, dalam bentuk kita mentaati Allah. Apa yang Allah Ta'ala perintah, kita laksanakan. Itu masuk dalam kerangka kita mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan
mentaati Allah fima anhakum an, pada perkara yang Allah Ta'ala cegah. Apa-apa yang Allah Ta'ala cegah, yang Allah larang kita, kita tinggalkan. Maka itu dikatakan bentuk kita mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga dikatakan uzkur, ya, naklah kamu semua mengingati aku, kata Allah, ingat kepada aku, kata Allah, azkurkum birahmati, nescaya aku akan ingat kamu dengan rahmat kasih sayangku, iyyakum, kepada kamu. Ya, wa maghfirati lakum, dan juga aku ingat kepada kamu, wahai hamba-hambaku, dengan keampunanku bagi kamu semua. Inilah jawapan, ya, bagi perintah Allah Ta'ala kepada kita semua. Bila kita semua berzikir, ya, kita, ya, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nescaya Allah Ta'ala akan ingat kepada kita dengan cara Allah Ta'ala akan merahmati kita, Allah Ta'ala akan menyayangi kita, dan Allah Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa kita apabila kita memperbanyakkan berzikir mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah kata Ar-Rabi', ya, daripada Ar-Rabi' berkenaan dengan ayat tersebut. Apa kata Ar-Rabi'? Innallaha dzakiru man dzakarah. Sesungguhnya Allah, ya, mengingati akan mereka yang mengingati Allah. Subhanallah. Ya. Sesungguhnya Allah, ya, innallaha dzakiru man dzakarahu. Sesungguhnya Allah, ya, mengingati mereka yang mengingati Allah. Subhanallah. Ya. Kita, ya, kalau seorang murid, contoh, ya, kita sebagai seorang murid, bila guru dalam dia mengajar tu disebut nama kita, contoh, si Pulan bin Pulan contohnya, Masya Allah, macam mana perasaan kita, ya? Ya Allah, sukanya, gembiranya, rasa hati, Masya Allah. Kerana guru menyebut nama kita dalam kuliahnya, dalam pengajarannya, didengari oleh sejumlah ramai anak-anak murid yang lain. Itu makhluk, itu sama-sama makhluk. Ya. Bayangkan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala sedih ingat kepada mereka yang mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingatan Allah kepada kita sebagaimana saya sebut sebentar tadi lah, birahmatihi, dengan rahmat kasih sayang Allah, wa maghfiratihi, dan dengan keampunan Allah Ta'ala kepada kita. Bila kita sering ingat kepada Allah, insya-Allah Allah Ta'ala akan merahmati kita. Bila kita sering selalu berzikir pada Allah, Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita, dan Allah Ta'ala akan merahmati kita. Nikmat mana lagi yang kita mahu? Ya, apa yang kita mahu daripada Allah kalau kita tidak, ya, dahagakan, kita mendambakan kasih sayang Allah dan mendambakan kepada keampunan Allah. Sebab kita ni manusia yang banyak dosa. Ya, kita ni hamba-Nya yang sering lupa dan lalai, sering banyak dosa, sering banyak melakukan kesilapan dan kelemahan. Baik. Jadi daripada Ar-Rabi' berkenaan dengan ayat tadi tu, innallaha dzakiru man dzakarah. Sesungguhnya Allah mengingati mereka yang mengingati Allah. Wa zaidu man syakara, dan Allah akan menambahkan, ya, kepada mereka-mereka yang bersyukur kepada Allah. Orang yang bersyukur kepada Allah, Allah Ta'ala akan tambah lagi rezekinya, sama ada rezeki yang zahir, apatah lagi rezeki yang batin. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Jika sekiranya kamu syukur kepada Allah, ya, la in syakartum la azidannakum. Tengok nun taukid ats-tsaqila, kalau orang berjawab la azidannakum. Kalau kita benar kita syukur pada Allah, Allah Ta'ala akan tambah. Ya. Maka syukur tu banyak, sama ada syukur dengan lisan, dengan hati, sebut Alhamdulillah, kita berzikir, ataupun zikir dengan jawarih, dengan tubuh badan, kita mentaati Allah, ataupun zikir dengan hati, dalam hati, ya, zikir syukur dengan hati, ya. Kita sedar, kita insaf, kita ni hamba-Nya yang lemah, ya. Kita sedar, kita insaf bahawasanya apa yang kita dapat tidak bukan mereka semata-mata adalah dengan kurniaan Allah Ta'ala. Kullu min indillah, semua itu adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dia bersyukur pada Allah, syukur dengan lisan, syukur dengan jawarih anggota dan syukur dengan hati. Ya, ingat bahawa ini nikmat semuanya adalah daripada Allah. Wal makna disebut pula dalam kitab ahkamul Quran. Apakah yang ditafsirkan dengan fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun? Wal makna in tazkuruni azkurkum. Jika sekiranya kamu ingat kepada aku, kata Allah, pasti aku akan ingat kepada kamu. Ya. Fazkuruni bisyukri wal ikhlas. Disebut dalam kitab Ma'anil Quran wa i'rabuh, dia kata, ingatlah kamu semua wahai manusia kepada aku dengan cara mana? Ai bisyukri, dengan kamu bersyukur. Dengan cara kita bersyukur. Ingat, sedar. Jangan kita terpana, jangan kita hanya tenggelam memandang kepada nikmat tapi lupa kepada yang memberi nikmat. Sebab tu dalam kitab Hikam Ibn Atta'illah pun disebutkan, la tamuddanna, saya tak ingat matan, dalam matan tu kata, dalam matan Hikam kata, jangan kamu hulurkan tangan kamu apabila untuk menerima sesuatu pemberian, kecuali bila mana hati kamu memandang, merasai benar di hati kamu bahawasanya hakikat yang memberi itu ialah Allah, maka di ketika itu barulah kamu mengambil sesuatu itu daripada orang lain. Subhanallah. Ini akhlak batin dipanggil. Memang secara zahir kalau orang memberi sesuatu kepada kita, asalkan benda yang diberi itu benda yang halal, ya kita terima dan kita ucap terima kasih. Itu akhlak yang zahir. Tapi akhlak yang batin lebih mendalam lagi. Tidak kita mengambil sesuatu yang diberi kepada kita itu, melainkan kita memandang bahawa sesuatu itu hakikatnya yang memberi ialah Allah. Al-Mun'im al-Haqiqi huwa Allah. Kerana hakikat yang memberi itu ialah Allah. Ya, melalui perantaraan dengan tangan manusia, dengan orang itu dan orang ini, hakikatnya yang memberi ialah Allah. Jadi ai fadhkuruni bisyukri wal ikhlas. Kita ingat kepada Allah dengan cara mana? Kita syukur. Ya, mensyukuri, wal ikhlas, dan kita ikhlas. Ya, setiap apa kita buat, jagalah nawaitu, niat kita lah. Tidak ada qasad tujuan kita melainkan hanya semata-mata kerana Allah. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya. Sesungguhnya ya, sembahyangku, inna salati wa nusuki, ibadahku, hidup dan matiku semata-mata kerana Allah, Tuhan sekalian alam. Dia bukan semata-mata lillahi ta'ala, ya. Kalau boleh perdalami lagi, lillah, ya, lillah, ya, minallah, billah dan ilallah. Subhanallah. Ya. Jadi ayahanda bonda mukminin dan mukminat, kita kena mengaji lagi, ya, supaya benar hati kita bersih menghadap Allah Ta'ala dalam ibadah kita. Ikhlas bukan semata-mata lillahi ta'ala. Biasa kan, ialah bila kita solat, kita kata usalli farda, ya, subhi ke, usalli farda asri ke, ujungnya lillahi ta'ala. Bukan semata-mata lillahi ta'ala. Bersama lillahi ta'ala itu ada billahi, ada minallahi, dan ada ilallahi. Baru sempurna. Ya, bukan semata-mata lillahi ta'ala, tapi billahi, ya, wa minallahi dan wa ilallahi. Yang ini saya tak sempatlah nak bahas. Ya, carilah guru yang boleh membimbing kita supaya kita dapat sempurna dalam ubudiah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita buat ibadah dengan semata-mata lillah saja, ya, itu baru disebut ibadah. Tapi kalau nak ubudiah yang sebenar-benarnya, mesti lengkap sempurna lillah, billah, minallah dan ilallah. Itu kena cari guru, ya, untuk dapat diperdalami, diperhalusi, supaya ibadah kita benar-benar ikhlas dan bersih semata-mata kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Waqila, dan kata ulama seperti mana dalam kita ahkamul Quran, uzkuruni bid-du'a azkurkum bil ijabah. Ya, hendaklah kamu semua berzikir mengingati aku, kata Allah, dengan apa? Dengan berdoa.
Nescaya aku ingat kepada kamu bil ijabah, dengan memperkenankan doa itu. Jadi doa-doa ini pun ini satu wajhun minal wujuh, nau' minan anwa'iz zikir, satu bagai daripada bagai zikir itu ialah dengan kita berdoa. Doa itu sendiri adalah zikrullah. Banyakkan berdoa, banyakkan kita berdoa. Kena rajin berdoa lepas solat, ya, lepas baca Quran, lepas kita berzikir, berdoa, sentiasa berdoa. Saya teringat dalam satu hadis kudusi, tapi dah lama dah saya tak ingat di mana saya pernah baca hadis kudusi ini, yang mengatakan man lam yad'uni aghdab alaih, ya, man lam yad'uni, barang siapa yang tidak mahu berdoa kepada aku, kata Allah, aghdab alaih, nescaya aku tak suka dengan orang itu. Ya, orang yang malas berdoa ni, malas. Ya, berdoa pun kadang-kadang, ya, tak bersungguh mana. Seolah-olahnya nak kata, Tuhan, Allah nak bagi, tak bagi, sudah, seolah-olahnya begitu. Ya. Biar kita berdoa ni daripada min qalbin, daripada hati, daripada hati kita yang paling dalam, berdoa kepada Allah. Ya, man lam yad'uni aghdab alaih, barang siapa yang, ya, tidak berdoa kepada aku, meminta kepada aku, menyuruh aku, kata Allah, aghdab alaih, saya aku benci mereka itu, kata Allah. Ya, seolah-olahnya nak katanya orang yang malas berdoa, orang tak nak berdoa ni ialah orang yang sombong dengan Allah. Minta maaf saya cakap begitu, orang sombong. Sepatutnya kita kena sentiasa berdoa kepada Allah. Orang kaya kena berdoa supaya kayanya tidak membawa jadi kufur pada Allah. Ya, orang ada pangkat pun kena berdoa kepada Allah supaya jangan dengan sebab pangkat tu dia sombong, malah dia boleh manfaatkan dengan pangkat kuasa yang ada itu untuk demi kebaikan agama, contohnya. Berdoa. Orang yang ada alim, orang yang ada ilmu kena berdoa, mudah-mudahan Allah Ta'ala manfaatkan ilmunya untuk dapat diguna pakai oleh manusia, oleh orang ramai. Berdoa pada Allah. Ya, kalau orang yang kaya, orang yang punya kedudukan yang tinggi, orang yang alim kena banyak berdoa. Kalau orang miskin, lebih-lebih lagi. Kalau orang jahil, lebih-lebih lagi. Kalau orang yang tiada kedudukan, lebih-lebih. Mana pendek kata, semua kita ni kena berdoa. Ya, kena rajin-rajin kita berdoa. Jadi waqila fihi uzkuruni bid'a ay azkurkum bil ijabah. Ingatlah kamu semua kepada aku, kata Allah, ay bidoa, dengan doa, dan saya aku ingat kepada kamu dengan bil ijabah, Allah Ta'ala akan perkenankan. Ud'uni astajib lakum. Ya, doa yang kita doa ni, ya, ayah dan bonda mukminin dan mukminat, pertama, sama ada Allah Ta'ala berikan ain matlub, benda kita minta tu dapat betul, ataupun Allah Ta'ala gantikan dengan yang lain yang bersamaan dengan yang kita nak tu. Dua. Ataupun yang ketiga, Allah tak beri pun apa yang kita minta, tapi Allah Ta'ala hindarkan kita daripada bala musibah. Subhanallah. Jadi tak rugi, tidak rugi kita berdoa sebenarnya. Tak rugi kita memperbanyakkan doa. Bila kita berdoa dengan sepenuh hati, dengan ikhlas, ya, setidak-tidaknya dengan barakah doa kita tu, Allah Ta'ala hindarkan kita daripada segala musibah. Ini pun nikmat. Ya. Dan yang terakhir, kalau tidak pun Allah Ta'ala simpankan doa kita tu besok di hari akhirat. Subhanallah. Jadi tidak ada ruginya ayahanda bonda, ya, adinda kekanda yang saya kasih sekalian, kita tak ada ruginya kita ni memperbanyakkan berdoa. Dan doa itu adalah, ya, dikatakan sebagai bentuk kita ingat kepada Allah. Kemudian dikatakan pula dalam kitab Bahrul Ulum, dikatakan wa yuqalu uzkuruni fi dhiq azkurkum bil makhraj. Hendaklah kamu semua mengingati, berzikir, ingat kepada aku, kata Allah, fi dhiq, waktu sempit. Azkurkum, saya aku akan ingat kepada kamu wahai hamba-hambaku, bil makhraj, dengan jalan kelepasan. InsyaAllah.
Ya, orang yang berzikir waktu dalam keadaan kesempitan, ya, mungkin kesempitan hidup, dia tetap berzikir, tetap dengan zikirnya, tak tinggal. Ya. Dia tetap sabar, dia redha dan dia teruskan zikir dia. Maka insya-Allah dengan berkat dia berzikir dalam keadaan kesempitan itu, mudah-mudahan Allah Taala beri jalan keluar daripada masalah yang sedang dihadapi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Ya, barang siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah zahir dan batinnya, ya, zahir diikat dengan syariat agama Allah dan batinnya betul-betul ya as-siqatu billah, yakin percaya sungguh pada Allah Taala, maka ketika itu ya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah akan jadi subhanallah, Allah Ta'ala akan jadikan bagi jalan kelepasan, jalan keluar. Ya, yaj'alahu makhraj wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah Ta'ala akan beri rezeki kepadanya sekira-kira dia tidak menyangka rezeki itu, subhanallah. Ini kelebihan orang yang berzikir dalam waktu kesempitan. Uzkuruni fid dunya bil ikhlas azkurkum fil akhirah bil khalas. Masya-Allah. Guru mulia kita Raja Mahdi, ya, barakallahu fikum ya ustazuna fi Mesir, masya-Allah. Ud'uni, ya, uzkuruni fid dunya bil ikhlas azkurkum fil akhirah bil khalas. Ingatlah kamu kepada Allah sebanyak-banyaknya, ingat kepada Allah, kepada aku kata Allah di dunia ini dengan ikhlas. Tapi syaratnya zikir dengan ikhlas. Bukan nak menunjuk-nunjuk kata kita ni raya berzikir. Tidak. Kita berzikir semata-mata kerana Allah. Ya. Tidak aku berzikir, melainkan diperzikirkan oleh Allah. Kita tenggelam dalam memandang af'al perbuatan Allah, sifat Allah, asma' nama-nama Allah. Kita tak ada daya upaya. La haula wala quwwata illa billah. Tak ada. Ingatlah kepada aku semua, kata Allah, di dunia ini dengan ikhlas, berzikirlah dengan penuh keikhlasan, azkurkum fil akhirah bil khalas. Nah, saya kata Allah, aku akan ingat kepada kamu di hari akhirat dengan mana? Bil khalas. Dengan Allah melepaskan kita, ya, daripada huru-hara kiamat, daripada, ya, keadaan di padang mahsyar dan seumpamanya. Mudah-mudahan dengan barakah zikir yang kita zikirkan semasa kita hidup di atas dunia ini dengan penuh keikhlasan, semata-mata kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi cukup sekadar itu dahulu. Ya, mudah-mudahan ada kebaikan kepada kita semua. Dan jangan lupa detik 12 malam ini, ya. Ya, masing-masing tertunggu-tunggu. Dia dah panaskan enjin, dah siapkan bekalan semuanya. Jangan lupa, insya-Allah. Moga-moga yang melakukan perjalanan musafirnya pada malam ini, berhati-hatilah, pandu dengan cermat. Ya, ingat orang yang tersayang. Jangan lupa, ya, jangan tinggalkan solat. Jangan lupa dalam pemanduan itu banyakkan berzikir, mengingati Allah sambil-sambil memandu, ya, sambil-sambil kita bawa kereta, kita berzikir, ingat pada Allah, istighfarnya, selawat, tahlilnya. Jangan lupa, ya ayahanda boleh bertasbih. Banyak masa. Tambah-tambah kalau teman-teman, ya, yang balik ke Kelantan, jauh perjalanan, berapa jam itu. Jadi gunakan manfaat dalam pemanduan kita dengan kita berzikir, ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, supaya Allah merahmati kita insya-Allah di dunia ini sehinggalah ke akhirat yang kekal abadi. Barakallahu fikum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.